Hello, hinke lamsugun rok jotona haino hayani kedal video. Hinke jungtini ajkalo je trending go choli tongma kokrongno kisa salainai. Ajkalo tamo trending go choli tong norok to kaham ke siu tei saimano. Viral video viral photo hinke tai tam sana tongno opon choli tongo ta ajkal trending go. Baksa keba kaham video sinamai viral go. Baksa keba hamya video sinamai viral go. Baksa keba tomung chaya tongi viral go. Tai tamo hono haidrok no ta tabuk. Abono karai bo ajkal rogo trending go choli tongmani wngkha busai tei busano butharlaimani competition. Baksa keba buri busa hamjai hanai mayo bithiri charui butharpo. Baksa keba nijini kaka sosor bai malaina bagoi malai furo cherai disturb khayo hinui kobong bai bukhuk muthubai butharpo. Baksa keba alga chala bai sikla tongna bagoi nijini busai no acid charoi butharna naipho. Iko haino ta tabukni tomung rok viral trending rok tei tamba hairok no ta. Oh, nini live nini icha haida nono ke subsai tongsa nini live buni icha hanai. Nini live nini icha hangke tamo penchi konte ri bara tei kanoi video rok khai tongsa. Nini live nini icha hangke aborok khugoi chi video khai di pura tola saka phunugoi tamo hono aborok. Are bike to nung chapiri actress ungna rungyaku. Tekisa surungadi. Nung asuk chi ani live ani icha namu chungu hangke ri tai pen khulugoi abok tei sipang nungzari ui video khai di. Ulo buisya temete comment khai hamya khai puro apuro chi kuduk di ani live ani icha nung hinai saborok noi nyaku nung rungyaku kamke surungoi sigi fai di sikang tarpore sapai di. Ayo, naitoka nin sipak. Agoi ni niri naitoka manjabo. Harok tatu di dahai pana nung harok tui tong kangke ang tam khaina sa. Tui di jesa pana hindi chong di. Ang semia nung khatui tong kang tam lui thorna da. Tamo bo generation ni borok rok phaibe ka hano chini generation roko ri machum ya pen ma kanya rok. Tamo abo mui khon buku rok bai kholobai toni tamo ni ma babu sonono ri rok pai kanriya da. Agini borok rok siri rok pai meya chumaya kanmeya banongnai kurui rok ni bagoi bufang balai phana kanai ma tongjago humani nungkhe tamo rok phunukna bagoi aba tui rok kanai phunuk che phunukna muchumana buchi phunuk di ma tamo alang palang rok phunuk tong. Atui rok jabra bulai rok muikhon bukur rok kan khangai no tabuk ni dino ekdin bai no viral ongthang unu yada buihai agini hai acting rok rungna nangya. Tai tam banunga tongkho sido ma hai likhung phuinai jindagi rok je nunga nungpai kha tam papjani khai ka agini jibon roko oma hai nungya rok nugoi tong khnaya rok khnai tongbai khasito taile kuchuko tongnai rok seman sinai. Tamo bono ang sinima hai tong kubui no asole bo. Sinika tabuk si sini wo bo ani live ani chanai sa sibla. Au nini live nini chana nung kanai tong ni jesa phano nung muikhon bukur dekan muikhon bokong da dabu ang naina thangya. Do hindi ani live ani chani te waisa nung African mal muikhon bokong dama bo phunuk di chuno waisa. Borok hai borok no sinal sipa kotor abo kotor ne bong yani ada. Borok views par na bagoi rangman na bagoi jesa phano khai phunuk mani sipa phano aikar phunuk mana hai si borok no hinu sinal rok. Jesa phano hamya chaya phano hindi borok na tai sariya borok norok jesa hai video hamya photo hamya sinamnai chungbo norok no sokno bengai mang no thangnai. Iko phina rong ni dance video no khana na kai kubinyo. Borok ni dance rong no musical dance ya mane phak dance mane kun chaya kuru kubinyo orole. Borok no je dance phungai no le kubinyo daw ching tong hatabuk dang. Borok no bo dance de phurung na ki phak butiki khai ne abo de phurung kunu phana bagoi malia kubinyo bo. Botamo choreography nya sikang triple x rok da kam khaitamo. Khali nang ya musamung phungle rok abo rok si phunung tong hongke borok no thabo atui chong ya tong na no. Bini dance phurung ma rok kaisa phano kaham khen no ya khwang tabuk phano. Likhung phina rok ni dance rok nugo ang thina simu chung kubino kotok sori muitu bulung rok phano. Oma hai buma khang phunu yamani photo bunai rok no chabai mayo khwang tabuk phano tam phunung na muchung jak sidu borok. Jodi buma khang phunu ko photo rok tuli khangke buibo chongoi na khamo bo khorok cha nayu kyung na muchung jago hnei. Ari phunuka jogon phunuka abo joto khulogoi phunuk chike tamo no. Tamo ni no komla kaini de sogai karai thang tamo. Ang koi jana no video nukha thasingo bang reels nai tong phun nukha kabai video khai tangile kabai video khai tebe no comment phana haimang na bui phana no mungsa sa hangana tangile am musaya khek du musaya kabai satai ba Are bai karo no ke tamni buji ano abo ke tabuk ni new content borok video khainai tei kuno content rok manjai hangke ba tei kabai phana video khai ga hangke bui khai rogoi share rok like rok comment rok khainai am bagoi atui haike video sinamo tei content rok simanjai hangke borok video khainam phano aboni bagoi no borok nang ya acting rok khai tong phaio video ni mungoi mukti rok sokoroi video ni mungoi jesa pan khaimano borok sipang nukjare re khaipani video khaimano abong nukjare re khaipani video khaimano muitamo hintam sai nane thangya borok goi boni views bari khenji payu ungkai dol rok hingke tini video asuk jarano malai nene rok bai katal video no chajak paikhe like khedi comment khedi tei video katal phainai rok ke subscribe khaina tapok bai di thangka hingke ang bye.